ал кезекті көлік бұйырса жүктеліп жатыр. Атрас. Радар, радар. Сида, радар, сида. Камри 45. Қараңғылау болып тұр, бұл коды. Оның мида көрмейтін. Спышка жанбай алып. Так, кезекті көлік кетті ал бұйырса. Аккумулятор слабый. Америкадан келген көлік көп сосылы аккумуляторлар отырып бар. Жүктелді, отправ кетіп бара жатыр бұйырса. Порт. Дальше елге.